Empreza husi Nova Zelándia sei mai Timor-Leste hodi fó teste ba kandidatu traballadór timoroan. Diretór Jerál SEFOPE Carlito do Rosário Cabral hateten tempu besik ekipa empreza foun balu husi Nova Zelándia sei mai Timor-Leste hodi fó teste direta ba kandidatu traballadór timoroan ne'ebé naran iha ona sistema SEFOPE nian. Nune'e Diretór Carlito Cabral husu ba kandidatu na'in 2000 liu ne'ebé mak pasa ona iha tinan kotuk atu prepara an liuliu lian Inglesa hodi kompete. Ha'u seidauk iha dadus didi'ak, maibé se bele karik, ita-boot sira atu hetan dadus ne'e ba iha Emprego Estranjeiru, sira hetan ba Koreia nian, Austrália nian, iha hotu, iha Diresaun Nasionál Emprego Estranjeiru bele hetan. Tanba ita ko'alia kona-ba númeru ne'e labele siik-siik de'it ne'e, dadus, klaru, ne'e lae? Ya. Nova Zelándia nafatin liuhusi sistema ne'e lae. Ita hotu akompaña iha tinan kotuk, tinan kotuk ne'e. Ita-nia grupu ida ba tiha ona. Na'in 10 ba tiha ona, mesak mane tanan de'it, tanba ne'e desizaun ne'e kompañia rasik maka mai iha ne'e vizita, ami lori sira ba vizita munisípiu balun, depois de sira maka halo rasik entrevista. Entrevista ne'e, hatene língua, depois hatene sira-nia esperiénsia uitoan, depois sira hili, maka na'in 10 ba ona. Agora, tuirmai, ita mós iha kandidatus balun iha ne'ebé ita prepara ona, uluk ita halo rekrutamentu, ka halo rejistu tuir sistema online, ita mós iha kandidatus balun ne'ebé sira-nia inglés di'ak, agora ita iha sistema. Tuir planu sira atu mai tempu badak ne'e. Kompañia foun. Kompañia foun sira atu mai tempu badak ida-ne'e, karik iha fulan ida-ne'e nia laran sei mai. I ne'e sei la'o nafatin prosesu hanesan baibain, kandidatu sira ne'ebé ita iha, ita sei fó ba sira, para sira entrevista diretamente. Halo prosesu hotu-hotu ne'e ikus maka iha empregadór rasik. Ne'ebé sira mak deside, atu lori na'in hira, feto ka mane, konforme sira mak deside. Sin, tuir dadus ne'ebé ita iha, liuliu ita loke sistema online rejistu ne'e, iha 20 e tal mil mak rejistu. Depois ita halo selesaun dokumentus, no mós entrevista, karik iha 2000 e tal mak iha sistema. Ne'ebé hatene inglés uitoan, ne'e mak 2000 e tal iha sistema, i karik sira-ne'e mak ita sei fornese ba empregadór foun mai, depois mak sira halo prosesu ikus. Antes ne'e, Governu Timor-Leste liuhusi SEFOPE asina akordu kooperasaun ho Nova Zelándia hodi bele haruka timoroan sira ba servisu iha Nova Zelándia iha área ortikultura no vitikultura. No iha loron 8 to'o loron 15 fulan Setembru tinan 2025, timoroan liu 20.000 mak aplika vaga ne'e via online hodi bele ba servisu iha Nova Zelándia. Husi númeru ne'e kandidatu 2000 mak pasa ba vaga ne'e, enkuantu 18.000 liu la pasa tanba la prenxe rekizitu. Agostinho da Costa, Jacinto Marques, GMN.